Hey bazalwane sanibona ya hayi ngisebentile ngisebentile manje bengivusa lihhoko lelinye ngakha lelinye lihhoko eh letinkukhu ngilenweba ngilenta liba likhulu ngoba hey ngithenge tinkukhu mani lapha letiningi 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 sengititsengile bengilivusa kabusha bengilenweba ngakha lelisha eceleni kwaleli lelikhona eh ngendlela ukuthi tinkukhu tihlale ngititsengile tinkukhu mani labanye bangitsengisele emaswati lakahle ngititsengile ngelinani lelikhulu kodwa ke kunalabo msila wetinja lebente ngathi bafuna ukungithengisela tinkukhu kanti bodlodla bangitshela ukuthi fika endaweni tsite lo eminye esinye nje siphukuphuku sithe angifike emacetsheni ngahamba ngifike emacetsheni savala lolu cingo miningi nje le migodoyi lebeyenta njalo ithi hey yeso hey nginato tinkukhu ufika la nami nako ngimosha petrol ngihadla imoto bo gravel ngiyoshona le kanti le migodoyi bodlodla nje eh ngiletilima leti tabofacada letithi faka imali abanatinkukhu ba-advertise nje busudi babo la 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 ka Facebook kodwa ke ke letinye ngititholile letinye ngitithole eSpiki letinye ngitithole eMliba letinye ngitithole lapha lapha nalapha endaweni letehlukene letinye ngatilandza kubothulwane kubomdumezulu eh momalinza hayi ziyabuya ziyakhipha ziyabuya ziyakhipha eningi thank you bazalwane.